Ассаламу алейкум достар, сіздермен бірге мен AG Forbes және де бүгін біз КРМП ойын ойнайтын боламыз достар. Өте қызықты ойын екен, біз Ресей серверінде ойнап жатырмыз. Мына жақта қарап тұрсаңда Ленинның ба бір нәрсенің суреті тұр, әйтеуір мына жақта біз автовокзалдан шықтық. Мынаны қараңдаршы достар, өте керемет автобустар, мына жақта велосипедтер, бірақ бұл біз автобустарға велосипедтерге отыра алмайды екенбіз. Яғни достар, менде қазір қарап тұрсаңдар 999 рубль ақшам бар достар. Біз деген осы серверді жұмыс істеп ақша тауып өзімізге права сатып алу керекпіз достар. Одан кейін достар, қазір біз деген жұмыс істеу үшін достар мына жақта не достар, бізге яғни жұмыс істеу үшін мына жақта F6 деген команданы басамыз және де мына жақта GPS деген нені жазамыз кодты. Сол кезде достар, бұл жақта бізге қандай-қандай жұмыстар бар, мысалы қандай-қандай не істеу бар, общественный места дейді, мысалы парк, сондай қандай жерлер іздегілерің келеді, сол жақтың тауып алуға болады достар. Бізге яғни қазір подработка керек, подработканы таңдаймыз да бізге қандай жұмыс істеуге болады. Так, давайте шахтаны таңдайық. Онда шахтада мысалы бір нәрсе добывать ету керекпіз. Так, бізде мына жақта ей мынау жынды ғой, мынау приормен басып кеткен емес, жынды бант етіп тастаймын сен. Так, бізге енді шахтамен жұмыс істеу үшін ана жақта бір метка шықты, енді сол жаққа біз қазір бару керекпіз. Так, мынау не істеп жатыр, мыжайын деп жатыр ма? Мен ей жігіт қой, қашып кетейік мынау жынды ғой. Мынау жынды приор айдап жүр ғой. Жоғал әлер дей ма? Так, біз қазір 688 метр, еман, қазір біз әжептеуір жерге жаяу барамыз достар. Ойбай, мына жақта су бар екен ғой. Суды біз өтіп кетеміз былай, опана деп секіріп кетеміз. Так, енді қазір 621 метр дейді, нормальный, қазір барамыз. Так достар, біз деген нормальный жерге шықтық. Ема достар, көрсеңдер бағана әжептеуір жерден жаяу келгенсің ғой, базар жоқ. Так достар, мынаны қарап тұрсаңдар, ана жақта қар күрейтін машина жүр екен. Мына жақта жұмыс істеп жатыр, көрдіңдер ма? Қар күреп ақша табады екен былай. Так, бұл жақта достар от третьего лицада ойнап отыр, и по моему от первого лица болмайды екен бұл жақта, бірақ машинамен болады бұл жақта достар. Так, біз деген уже кішкене болса да жақында қаптық, 439 метр қапты. Так, былай жолмен жүре берейік, нормальный жолдармен жүгіріп барамыз ба, шаршап қаламыз бірақ. Так, қараңдар достар, мынандай остановка бар екен. Остановкада автобустар келеді бұл жақта достар. 50 рубльға бір жаққа дейін апарып тастауға болады негізі, бірақ негізі сөйту керек еді, бір автобус алып автобуспен бару керек еді, қызық болатын еді. Ал достар, айтыңдаршы, біз сендерге бұл ойын ұнап жатыр ма? Ұнап жатса достар, лайкты басуды ұмытпаңдар. Келесі серия Морбитпен шығаратын боламыз видеоны. Морбит екеуміз қызықты ойын ойнайтын боламыз осындай, осы серверде достар, осы КРМП-да. Если что достар, осы КРМП-ға кіргіп ойнағыларың келсе, менде ссылка описанияда болады, сол жаққа кіріп кетсеңдер бірге ойнай аламыз осы КРМП. Біз осы жерде ойнап жатырмыз Морбит екеуміз, қызық ойын екен негізі. Так, мына жақта достар, мынаны қараңдар, мә тура мен үй жағымдағындай, бұрындағы үй жағымдай ненің электростанция, свет электростанция бар ғой, тура сондай екен мына жақта. Так, базар жоқ, мына жақтың үйлерінің бәрі сатылады, кәдімгі орыстардың үйлері, қараңдар құдығы бар екен. Так достар, бізде жақындап қалдық, мына жақта 148 метр қалды, 135 дейді. Так, тез тез барайықшы, мә жаурап кетті ғой тегі, мә -22 градус дейді, а мен футболкамен жүрмін. Базар жоқ, иә. Так, мына жақтарда осы жерде шахта бар екен, не добывать дейді екен, не өндіреді екен, оны білмейміз достар. Қазір біз сол жақта жұмыс істеп көреміз, қалай қызық болады деп ойлаймын достар. Так, міне мынау не, бір фабрика ма, бір нәрсе завод па, бір нәрсе екен. Так, қай жағына барамыз? Мына жаққа. Так, мынаған барайықшы, мына үлкендеу екен, ақшасы да көп беретін шығар. Так, мына жаққа кірейік. Онда не өндіреді екен, а қызық болатын сияқты менің ойымша. Так, міне мына жаққа кірдік. Так, енді так, қай жаққа барамыз енді? А мына жаққа кіреміз де осы жерден киімді бір нәрселерді аламыз по-моему, иә. Так, устроиться на работу шахтера, да дейміз. Міне киім киіп алдық, енді бәріміз қазір бір барып шахтаға. Қай жаққа бару керек? А ана жаққа бару керек. Так, оған қалай барамыз? Оған деген біз қалай барамыз? Алыс жер екен әжептәуір. Так, оған біз по-моему былай жаяу барамыз ба не? Е-мая, алыс жер екен, иә. Так, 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 так. Алыс жер екен, базар жоқ. Өте алыс жер, оған қалай ұзақ ма, ұзақ уақыт жүретін сияқтымыз ғой. Енді достар, ақша деген оңайлықпен келмейді енді достар, сол жаққа дейін қазір баратын боламыз. А достар, қатты алыс емес екен. Мына жақта қазір
міне ана жақта екен, ана жаққа барамыз. Мына жақта, по-моему, бір алтын ба, бір нәрсе өзі табады екен, а? Ал міне достар, бізде келдік мына жаққа, қазір біз деген осы жерден не добывать дейтін білмейміз, қазір осы жерге кіріп, қазір өзіміз алатын нәрселерімізді аламыз мына жақтан. Так, ана өзі жұмыс, достар өзі жұмыс істеп жатыр мына жақта. Так, міне қолына екі бір тас ұстап алды. Е-мое. Мына тасты не істейді екен? Так, о-йо, мына қарындар. Қай жаққа тас етмін? Так, аккуратно апарайық. Қай жаққа апару керек екен? А, мына жақта қызыл метка бар екен. Е-ма. Так. А, құлатпама, құлатпамаш. Так, жайырақ аккуратно апарайық. Анау неге дейін, а? Так. Йопа. Енді қас қайттан барамыз, ана жақтан қайттан жұмыс істейміз. Е-ма, несік білетір мұ? Ладно, қазір өзіміз қайттан добывать етеміз, тастарымыз полный мощный қылып жұмыс істеп алайық мына жақтарда. Мәсан. Қазір нормально ақша табамыз қазір. Достар, право алуға бізге тырысу керек. Праваға біз қанша 10,000 рубль ма, сондай ақша кетеді ау деймін. Так, кеттік ал. Уу, кеттік. Е-мое, жүгіріп бара тұр. Кәдімгі дерзкий мощный адам екен мынау тегі. Қаншама не көтере алады. Вы доставили к вагонку 62 килограмм дейді. Ема, 91 килограмм не ұстадық руданы. Так, біз қазір нормально ақша табамыз, енді мына жаққа барамыз да. Так, 91 килограмм руда. Руда жинаппыз ғой. Руда деген не ол? Қазақша мен білмеймін. Так, так. Кіреміз. Қайтан. Не бар? Босай. Босай. Бәсе. Сындар давай, сындар. Бәрін. Айыр. И, достар, бізде ең соңғы рудамыз, достар, тастарымыз, последний өзіміздің тасымыз. Біз 204 килограмм уже тас ұстаптық. Қазір осы қаншама килограмм болады екен, содан кейін барамыз да өзіміздің ақшамызды алып кетеміз. Так, 261 килограмм жинаптық, достар, қазір бізде ең қазір жұмыстан шығайық, бүгін шаршап кеттік. Действительно қиын болды екен, қиын ұзақ жұмыс екен. Зато қазір қанша ақша береді екен, қазір көреміз. 261 килограмм нормально, достар, бүгінгі результат нормально сияқты негізі. 261 килограмм деген өте көп қой. Так, қазір бізге қанша ақша береді екен осыған? Если жетпей жатса, тағы да жұмыс істеп тастай саламыз ғой. Басқа жұмыстарды да көреміз. Лес ауруып бар мысалы, әртүрлі. Так, а? На жақтан нет, туалет па, бір нәрсе екен. Так, ладно. На жаққа кіреміз. Вы хотите завершить рабочий день? Да, дейді, басамыз. Так, мәсаған 4293 екен не беріпті. Ладно, ол баяқтан шығайық. Бұнда қазір қандай тағы да миссиялар бар екен. Тағы да қандай миссия емес, достар. Жұмыстар бар екен, көрейік. Ема, қарандаш, жасыл супра ма, бір бәлемен жүр екен. Мына жақта да, по-моему, сондай жұмыс, е? Тоже, по-моему, шахта ма, бір нәрсе бұл жақта да. Так, қайтан F6-ға басамыз, сосын қайтан жазамыз GPS дейміз да, қандай жұмыстар бар екен тағы да, қазір көреміз. Так, подработки дейді, мынадан басамыз, подработки, сосын грузчик дейді, водолазы дейді, водолазы ферма дейді, порт дейді. Е, мынау жынды ғой, мен басып кетті ғой. Лесорубқа кірейік, онда қанша не береді екен, көреміз. Так, мына жаққа жұмыс істеуге келді ау дейміз, қаншама адам. Так, лесоруб қаншама жер екен, мәссаған алыс жер екен, е? База жоқ, алыс екен. Уф, е-мое, достар, әрең-әрең жеткен соң мына жақтарға, мәссаған вообще машинасыз болмайды екен мына жақта. Е-мое, мына жаққа мен келдік біздер достар, лесорубқа. Қазір біз деген осы жерде ағаш қағатын боламыз достар. Сол ағаш қаққан ақшамызға права сатып алуға тырысамыз. Енді қазір жететін шығар, әжептеуір ақша жету керек негізі. Вы хотите устроиться? Да, дейді. Так, қолымызға балта ұстап алдық, каска киіп алдық, киімімізді ауыстырып алдық. Қазір деген біз ағаш жаратын боламыз. Так, мына жаққа келейік. Анау отыр, ана жаққа. Сол жаққа барамыз, және сол ағашты жарып, қазір біз деген бір жаққа складқа апаратын боламыз. Міне, кетті, өзі ұрып жатыр достар, мен ұрып жатқан жоқпын. Так, қалай қаншама ағаш сындырып тастайды екен, көреміз қазір. Страшно ғой мынауың, е? Масқара жұмыс істейтін адам екен. Міне, көтеріп алды достар, қазір біз деген осы ағашты апарып тастаймыз. Так, қай жаққа апарамыз? Склад, ана жақта екен складымыз біздің. Так, сол жаққа апарамыз қазір. Одан кейін басқа тағы да әжептеуір не сындырып тастайықшы. Біз 4000 емес, сразу 10000-ға апаратындай, сразу права сатып алуға мүмкіндік болатындай. Так,
мынаны сындырдық, енді анаған барамыз. Аккуратно жұмыс істеу керек, достар, қолынан құлақ кетуі мүмкін. Ағаштар қолынан құлақ кетсе, қайттан барып сындыру керек боламыз. Бағана мен шахтада бір рет тез жүгіріп едім, тезірек болсын деп. Алтыда менен бәрі сынып қалды тележкам. Сөйтіп, қайттан барымды, қайттан сындырып көтеріп келдім. Екі жұмыс болды да. Так. Қазір анеха барамыз қазір. Так, мынаны қойдық. Так, кеттік тағы да. Қаншама не жұмыс істедік? Вы перенесли дров 1-2 дейді. Ладно, кеттік қазір. Жеткіземіз қазір. Полный нормальный болады деп ойлаймын қазір сразу. Нормальный жұмыс істеп тастайық. Так, мен сендерге уже екі нәрсе көрсеттім. Достар, лайкты басыңдар обязательно. Тағы да қызықты нелер болса, подработкалардың полный қандай-қандай подработкалар бар, бәрін көрсетіп шығам, достар. Келесі серияларда қызық болатса, сендерге лайкты басуды ұмытпаңдар, достар. Ссылка, достар, описанияда обязательно. Охан, көріндер ма? Түсіп қалды. Мә, тез жүгірем деп түсіп қалды, көріндер ма? Ссылка, достар, описанияда, описание арқылы кіріп, достар, мына ойынды жазып алыңдар. Сол кез любой бір серверіне кіріп ойнаңдар, достар. Если что, бір стримдарда осы ойынды бәріміз бірге подписчиктермен бірге ойнаймыз, достар. Қызықты болатса, сендерге обязательно кіріңдер. Так, достар, мына не көтеріп келатырмыз. Қазір кішкене тағы да бір 3-4 рет емес, да, 3-4 рет, достар, нен апарып тастайықшы осы нені сындырып, пока сөйлесе тұрамыз, достар. Достар, қандай ойын ойнап жүрсіңдер? Жазып жіберіңдерші комментарияға. Осы қалай ойлайсыңдар? КРМП-ға ұнай ма, ұнамай ма? Айтыңдаршы, достар. Өте қызықты ойын деп есептеймін мен ойымша. Мытадан қарағанда бұл ойын что-то вроде әдемірек сияқты. И жұмысы да көп, и адамдары да көп екен. Базар жоқ, қызық ойын негізі. Мытадан қарағанда КРМП маған өте ұнап отыр, достар. Бұл жақта хоть болса да кішкене үлкен карта, машиналары қызықтау, еще качественный машина сияқты. Достар, давайте осы, лучше осы серверге кіріп ойнайық көбінесе. Мытаға қарағанда осы дұрыс сияқтау деймін мен осы. Или білмеймін, или мыта просто серверлерінің онша емес серверлерге кіріп отыр ма, білмеймін, достар. Комментарияға жазып өтіңдер, мен егер қателесіп отырсам жазып кетіңдер. Так, мына біз деген қазір үшінші ма, қаншасыншы, төртінші дрова дейді. Тағы да екі рет тасыйық осындайды. Одан кейін біз деген көреміз енді, достар. Ақшамыз жетсе барып права сатып аламыз. Так, мына келдік. Тағы да қазір сындырып тастайық тез. Сөйтіп біз деген қазір кетеміз бұл жақтан. Қиын екен жұмыс, иә. Так, мына сындырдық. Базар жоқ, жұмыс істейді екен мынау адам. Біздің үйдегі де ағаштарды есіп сындырып кетсе ғой, ә? Так, мына сындырдық. Так, тағы да бір рет сындырамыз және де кетейік бұл жақтан. Шаршап кеттім мына жақта өзім жұмыс істемесем де шаршап кеткен соң, базар жоқ. Так, мына келдік, мына жаққа қояйық. Так, последний немізді алайық, содан кейін кетеміз қасына жақтан. Болды, жұмыстан кетейікші, надоело, шаршап кеттім. Екі жақта жұмыс істеп келген соң, базар жоқ. Енді осы ақшамыз жетеді ау деп ойлаймын. Қанша рет жұмыс істедік те. Так, мына жаққа кіреміз, қайтадан енді ақшамызды аламыз. Мына жақта завершить рабочий день. О, базар жоқ, 10000-нан асыр жіберіпті ғой, даже 10773. Енді қазір, достар, біз праваға барамыз. Қазір ол праваны қазір қалай алады екенбіз, қазір көремін. Мына, достар, біз деген қазір GPS-қа кіреміз, қайтадан өзіміздің GPS-ымызға. Так, мына жақта тыны басамыз, мына жаққа жазамыз GPS дейміз де. Енді, достар, біз деген немізді сатып аламыз. Общественное место. Басамыз, мына жаққа автошкола дейді. Қазір біз автошколаға баратын боламыз. Так, 700 метр жақта жерде екен. Қазір сол жаққа дейін, мә, уже надоело кетті, жаяу жүріп ары бер. Қазір последний жаяу жүрген шығармын деп ойлаймын. Сол жаққа барып қазір өзіміздің правамызды алатын боламыз. Ал мына, достар, біздегі автошколаға келдік. Қазір біздегін осы жерден правамызды, өзіміздің правамызды алатын боламыз. Қазір мен право, білесіңдер ма, қаншама жол жүріп келдім. Ема, бүгін әжептер жаяу жүрдім. Енді бізге обязательно праваны алу керекпіз, обязательно правамызды сдавать ету керекпіз. Так, біз қазір мына жаққа загружаться етіп жатырмыз. Қай жақта екенбіз? Так, мына біз келдік. Так, келдік. Мына жақта гүл екен, банкомат тұр екен мына жақта. Так, мына қай жаққа келедім? Мына жаққа алдымызда келеміз ау деймін осы жерге. Так, использовал левый альт дейді. Бастық категория А, Б, С, Д дейді. Дэн алайық, сразу общий бір не болатын шығар, иә? Дэн ала салайықшы, обязательно қымбат та отырады екен. И, мысалы, керек болса, біз өзіміздің жұмыстарымызды істей береміз ғой. Так, вы начали практичную часть дейді. Выйдите во двор и сядьте в транспорт дейді. Мен қазір өзіміз немізге барамыз, мынаған отырайық. Так, мынаған отырамыз.
Так, отырай, ема, қып-қызыл негізі. Қып-қызыл автобусқа отырдық қой, қазір микрофонды өшіріп тастайық. Так, микрофон керек емес бізге. Так, бұлай аламыз. Ештен көрінбей кетті. А, мінімін, спокойна бұлай өзіміздің немізді бұрыламыз наяқтан. Ема. Енді қазір біз деген нормально жүріп кету керек біз енді. Ема. Қап жүрдің автобус. Бірінші достар автобус айдап отырмын. Так. Былай алдық, қазір біздеген өзіміздің кішкентай ақ уақытымыз бар екен. Так, ұямын, кішкентай уақытымыз бар, өй, ома, сол уақыттың ішінде біздеген қазір бірнеше жер жолды жүріп тұстау керекпіз. Так, былай барамыз. Мына жаққа бұрыламыз, тіке жүреміз өш жерден. Так, мына жақта ол гора снега дейді. Достар, бұл жақта әртүрлі нелер бар, ойындар. Өй, алмай кетті, әртүрлі жұмыстар бар, достар, сол жұмыстардың бәрін орындау керек негізі. Әй, мұжық кетпе. Эй, 500 секунд бар екен бізде. 500 секунд, так. Не өкпет, а, мін, алында. Так, мына жаққа бұрыламыз. Так, одан кейін мына жақты оңға бұрыламыз. Дерзкий екен мына тегі, мә, кәдімгі шын өмір дегенде ғой, прикинь. Дерзкий сенімді, качественный екен. Кәдімгі әдемі детализированный ойындар екен. Так, мына жаққа бұрыламыз. Спокойно, емаз. Права бермейді ау деп қоймын осы енді. Так, мына жақтарда өте үлкен преграда бар екен, ема, қандыр. Бұлай спокойно тез-тез өтіп өтеміз мына жақтар. Оп, ана дейміз. Ема, дейді. Бір екен бір қателік жасадым ау деймін. Штраф дейді, вам выписан штраф за превышение скорости дейді. Ё-ма-ё. Жай жүргірі екен ғой, прикинь, ё-ма-ё, қарамаппын ғой. Мә, саған штраф алмағанысы, база жоқ, даже правам жоқ, уже штраф. Қой құрсын жай жүрек мына жақтарда қатты жүруге болмайды екен ә? Так, поздравляем дейді. Вы успешно сдали экзамен и получили водительские права в категории D дейді. Ема, достар, біз деген өзіміздің правамызды алдық енді ойна ойында. Базар жоқ бүгін біз мынандай өзіміздің қандай да автобус айдап көрген дерзкий автобус екен. Базар жоқ достар. Достар, мен ойлаймын сендерге бұл серия қатты ұнады деп. Достар, егер сендерге бұл серия ұнаса, достар, лайкты басуды ұмытпаңдар. Келесі видео қызық болады деп ойлаймын. Келесі видеоны достар Морбитпен шығаратын боламыз. Біз екеуміз осы ойынды ойнайтын боламыз. Ал достар, егер сендерге бұл видео ұнаса, видеоға лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңдар. Сіздермен болған мен Эдди Форбс, достар, КРМ по ойына. Сау болыңдар. Yo.